Somedaswa Gabalwan Nyen Chen Javasi Midamizu thagolo gethu bongla hodu thabada Midabhavadu gandhi nadu kandu wadhi dabaza Loghi thadewa alili komi bola loghita gavadu nai Midamizu thagomidadi udo mizu thagana bambinji thi Thabada nini nyanya kathina galaraima ตุภุลาขะยะไคจิเลยสวปุญติหตุมุจฉะมะตะภิปาเสตติเมตตาบุพพะทุกันติณมิตตาติอุตตมิสุตะกะนัปปัญยะนัมภิวาติตะจงอะโมอะกงตะปะสาลุโยนัปปะตะตะวะโตติตะปะดานีนิญญะญะกะตินะกาลไรมา ทุกขันตุโกสิณัพพะโลเอสาภิญปิกาจวยวะชันตารามุจะบาเสกงตติตะดอ 386 ตอดะลินลาภิณิยาจังกาละ9นายมิเรต30เฉิงกะสะติโลยังกงไต မြောက်ပိုင်းခေရလှင်သာယာမြို့ဆက်မှုစုံ၄ကင်းဝမင်းကြီးလမ်းမှာတည်ရှိတဲ့မာတိယနာဒကျောင်းတိုက်မှာဆင်ကျင်းပါတဲ့တည်တကူဓမ္မသဘင်ကိုယခုခါမေတ္တာသီသာမေတ္တာပဒနာနဲ့စတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်ပွဲသောအခေရောက်ရှိလာကြကုန်သောတရားချက်ခင်သူတော်ဆင်ပရိသအပေါင်းတို့နှင့်တကွ30တပုံးအယ အနန္တစัจ္ချဝလာ၌ရှိကြကုန်သောအနန္တသတ္တဝါတွေဘေးရန်ခတ်သိမ်ကင်းငြိမ်းကြပါစေဆေယခတ်သိမ်ကင်းငြိမ်းကြပါစေနှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေလို့မေတ္တာရတွေးဖြန့်ဝေပြီးတော့ဓမ္မသဘင်ကိုစတင်ဖွင့်လှစ်ပါပြီဓမ္မသဘင်စတင်ဖွင့်လှစ်ပြီးလို့ကြီးညာတဲ့အချိန်ကခန္ဓာရည်နဲ့၄၅မိနစ်ဖြစ်ပါမာတိယနာဒကျောင်းတိုက်ရဲ့ ဘူးရင်ကတကုံးမှာအဲ့ဒီတကုံးမြို့မာတိယနာဒအကြောင်းတဲ့ကိုတည်တော်ပါစင်းနဲ့ဆရာတော်အရှင်အာစိန်နမထေရဘုန်းကြီးတို့နဲ့ကျောင်းနေဘက်ဟိုးအညာသားတွေပြောသလိုပြောရင်ဓမ္မရေးတောက်ဖက်ခေါင်းခေါက်ဖက်တွေပေါ့နော်စကဲတော်မှာဘုန်းကြီးတို့ပရိယတ်တိသာသနာပြုလုပ်ငန်းတွေကိုဆောင်ရွက်ကြတဲ့အခါ เจ้าแต่ดิสะดินดีจองกาซากวาเดลีดิทะเยเดลีดิเนี่ยหันตะกะรีจองแต่โกดีตานุกก็บ่อยู่ดอตุดิวานวนปี้ดอสาเวจซอกันมะเนซอซอยั้นลายินบันจีได้แท้ปี้ดออกုံลงซ้นในหินนี่อะมยาเพียงดอสะไกตองซอกันเยเป้ปยุ่ดเนี่ยโหลงะยุติจอโตโหจองจันดีจองจันยั่วซุบโตดิโลหาดิ တော်တဲ့တောင်တွေကဟိုတောင်စုဘုတ်တို့ဒီလိုအမျိုးတွေရတာအဲ့ဒါတွေအကုန်ဖွင့်ပြီးတော့ပန်းကြီးထဲမှာဇွန်းနေနဲ့ဝိုင်းပြီးတော့အတူတူစားလာတဲ့ဆရာတော်ရှင်းအောင်သခြင်းတစ်ခုရှိတယ်လीเนาะမုံမြော်ငရုပ်သီးတောင်းနဲ့ဘာလဲဟိုလက်ရည်တပြင်းသီးဆိုတဲ့သခြင်းရှိတယ်အဲ့ဒါမျိုးအဲ့ဒါကြောင့်ဆရာတော်ဥက္ကစေနာကရန်ကုန်မှာ တိစောက်တယ်တရားနာတာကြောင်းလဲတကောက်တလေကြွကြည့်ပါဦးဆိုတော့ကိုတကောက်တလေလာကြည့်တာတရားနာတာကြောင်းမမြင်ဘူးလူတွေကြီးမြင်တယ်။အော်တရားနာတာကြောင်းမှာဒါတော့လူတွေပေါ်တော့ကိုအံဩပါတယ်နော်လူတွေကြည့်တော့လဲအမျိုးသမီးတွေကြီးများတယ်ဒါဘယ်လိုဖြစ်ကုန်မှမသိဘူးနော်မြို့သားနည်းနည်းပါးပါးကြားထဲမှာညက်နေတယ်သတိထားဟေးဒီကနေ့မင်းတို့ညက်နေတယ်ကြားထဲမှာ
အဲ့ဒါတကားရေရှိလျားဆိုပြောပြီးတော့ဘုန်းကြီးတို့ဓမ္မကထာဆောက်ရအောင်မြတ်မယိုးရာဒလေထုံးစံနေဟာနော်ဘုရားဘာသာရေကြီးမှုကဆင်းသက်တာတွေပဲမြတ်တို့တွေရာသီပွဲတော်တွေတကူးဆိုလို့ရှိရင်သင်္ကြန်ပွဲဒါကတော့ရိုးရာဆင်းစစ်ကဆုံးဆိုလို့ရှိရင်မာသာကြီးပွဲ ကစုံလာပြီဗုဒ္ဓနေနော်နေယုံဆိုလို့ရှိရင်မာသမယနေစာတော်ပြန်ပွဲဒါဘာသာရေးနဲ့ရည်ကြည်မှုတွဲသွားဝါဆိုဆိုလို့ရှိရင်ဝါဆိုသင်္ကန်းကဓမ္မစကြာပွဲနော်ရီလီဂျင်နဲ့ကာလ်ချာထရက်ဒီရှင်ဒီသုံးခုကခွဲလို့မရဘူးဝါကောင်ချတော့မေတ္တာခါတော်နေဆိုပြီးတော့ရှိတယ် ကိုယ်တော်တော်တလင်းဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့စပေးမှာရှာကြည့်တယ်ဗမာနိုင်ငံမှာလှုပ်တဲ့အစင်းအလားသာမထွန်းကားတာဒါပေမဲ့ရှိလူခေါင်းတွေရှိလူကြီးတွေသိကြတော်တလင်းလမ်းပြီးမိုးရဲ့အလဲခေါင်ရောက်ပြီးတော့နေကလည်းမြောက်ဖက်အစုံဆုံးရောက်တော့အလွန်ပူပြီးတော့ရန်ကမှာမိုးခေါင်လို့ချွေးတစ်ပြိုင်ပြိုင်နဲ့လေသမားတွေပင်ပန်းကြ အဲ့ဒါကြောင့်သောတရိန်လက်ပြီးမှာဘာလို့တလဲဆိုလို့ရှိရင်မိုးရအောင်ဆိုရှေးဟောင်းပုံတိုင်းပြောမယ်เนาะဒီကနေ့ကတော့လွန်ဆွဲတာငရမင်းပရိယောထာဒါတွေလောက်ကြတယ်သောတော်တကယ်လို့ဖို့ကောင်းတာကပရိသတ်ရဲ့ဓမ္မအဲ့ဒီရှေးမှာစလုံးတစ်လုံးထည့်မယ်ဂရုဓမ္မအလုံးပြော အဲ့ဒီဂရုဓမ္မကိုစောင့်ရမယ်တဲ့ဘာဓမ္မလေးလေးနက်နက်ကျင့်အပ်တဲ့ဓမ္မကိုဂရုဓမ္မလေးလေးစားစားကျင့်အပ်တဲ့ဓမ္မ highly respected เนาะဓမ္မပေါ့အဲ့ဒါရှိလူဟောင်းတွေကျင့်လာကြတာ အလွန်တရာမိုးခေါင်ပြီးတော့ပူအိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီဓမ္မသာကျင့်သုံးဘုရားဘာတွေရွာပြီးတော့ဆိုင်ရေးပြိုရေးကောင်းပြီးတော့အလုံးသားရဝတ်ပြောသွားတယ်ဆိုတာဘုန်းကြီးတို့ပြိတ္တကမှာမှတ်တမ်းနေခေါင်ခေါင်ရှိပါဒါကြောင့်တော်သတင်းလိုက်ပြီးကိုရှေးစရောပြားများနဲ့လူကောင်းတွေသတ်မှတ်ကြတယ်ဂရုဓမ္မအခါတော်နေပြောပါပါနေ အဲ့ဒါကြောင့်မာသီရတ္တအကြောင်းတိုင်မှာဂရုဓမ္မခါတော်နေကိုဒီကနေ့ကျင့်ပါတယ်လို့ဆိုကြရအောင်အဲ့ဒါကြောင့်ဂရုဓမ္မဆိုတဲ့ဒီဓမ္မရဲ့သမိုင်းကြောင်းကိုဘုန်းကြီးတို့ပြောလိုက်မယ်အဲ့ဒါပြောပြီးဒီတရားပွဲဟာပြီးသွားမှာပါအဲ့ဒါဂရုဓမ္မမှာဘလောက်ပဲပြောထားတယ်လဲလို့ဆိုတော့ဝိပဿနာဉာဏ်7ပါးတွေဘာတွေမပါဘူး သမာဓိနဲ့ဇန်4ပါးတို့ဇန်8ပါးတို့သမာဓိစကံဇန်ဒီအထိမပါဘူးသီလကံပဲသီလကံမှာလည်းဣန္ဒြိယသံဝရသီလတို့အာဇီဝပါရိသုဒ္ဓိတို့ပြည့်စည်တဲ့သံနေသီတာတို့အဲ့ဒါတော့အထူးအရှင်းမြင့်တဲ့သီလတွေမပါဘူး very basic principle အလွန်တရာအခြေခံကြတဲ့ကျင့်ဝတ် ပေါ်နေတဲ့အိန္ဒိယတိုင်းပြည်အင်ဒိုနီးရှားနိုင်ငံမှာတောင်မှဒီစလုံးဟာ very popular အလွန်ထင်ရှားတယ်သူတို့ခေါ်တဲ့အတိုင်းခေါ်ရင်ပัญจศีลศีลဆိုတဲ့စကားလုံးကသူတို့ကศีลလို့ဒီလိုတောင်ဖတ်တယ်ပัญจศีลဖတ်ကြည့်စမ်းပัญจศีลဗမာလိုပတ်တော့ပင်စသီလပေါ့ဟုတ်လား အဲ့တော့အစ္စလာမ်နိုင်ငံမှာတောင်မှပัญจศีลရှိရင်ဗုဒ္ဓနိုင်ငံမှာရှိဖို့မကောင်းဘူးလားမကောင်းပါဘူး။ရှိလည်းရှိတယ်ပဲမို့လား။မကောင်းပါဘူး။မကျင့်တာပဲခက်တယ်။ဒါပါပဲ။အဲ့ဒါကြဒီအခြေခံသီလတရားတွေကခရိယာမှာကြည်ကြည်အစ္စလာမ်မှာကြည်ကြည်ဟိန္ဒူမှာကြည်ကြည်ဂျူးမှာဂျိန်းမှာဗုဒ္ဓဘာသာမှာဘယ်မှာကြည်ကြည်။ လူရဲ့အခြေခံကျင့်ဝတ်တွေဟာဘာသာတရားတိုင်းမှာအကုန်ရှိတယ်။တိတ်ကောင်းအဲ့ဒါသီလနဲ့တွဲပြီးတော့ခန္တီတရားတွေမရှိဘူးလားရှိပါပါဘုရား။အဲ့ဒါမခန္ဓာခန့်နေတဲ့ခန္တီတရားကတော့ရှိတယ်မခန့်ရဘူး။မေတ္တာ
Madu Josiva Goma Mapia Sine, Chile Mola, Dame de Cabalon Shaldani of the Ket. Era Bada Wendy, Alam Bebada Go, where Bebada Wemaso body, through Bada Dea Didi, my she did it. Along Mamiade, Bada Dea, and Nit Naradi Madire Luriga, Bada Dea, my digging name, Yamia Labi, Buddha Bada Malebe, Dilu Vepilla. Jabada when he let D. Dime. Madine Luri, Mianna Red Jamolo, Tangaraji Madiga, Miamaji Hopia. And I don't yet Yamadi have a man and a Tulu at Nadaguga. Eddie Madine Luri, Mianna de Atema, Poso Daraga, Diliene, Machinja Bene, Lonjuni Jara, Poso. Era Madira ye, Majena ye, Lonjuni rai. And I think at the out there, Lonjun like the Dujan, did the out there, Doka Cheta Maho, but one chain the Kuiloma, the out here, Lonjun Muha, Loga ye the Kulon Ti. Go ye, but one chain legani, the Loga Lonti, Doka Miai Cheta. Galinga, Daima, Bayin, Dabat, the Yapiale Tane, the Dampi Loma, Moji. Lenne Moji, you are Peter, the Vilon, Pepon, Dare, Wutu, Zalandi, Zadori, Shirley. Don't I got the younger, any agent, the Gare Senator, Jenland, the Jadrain, Bilo, Daya, Wabio, Peter, Dandu, Bida, Lumia, Ponjo, Dara, the Le Shirley. And I jump. The young Bogo, a chain, Gang Yen, the Rain Bilo, Chandaya, Yat. The other Bogo, a gem being the nine below the Gabalon, Doka, Dwara wabana nibana nagaratha bawedane. Dara wana lumbio biandura gong bondo. Dila di. Degarohana dobana nabi de chong soundang ligane dure. Redaye dila sura bane dure. Nabi de chene bogore liga tongue with the And a nabi, my young Buddha, Mashibu Veta, Mazibu, Mimi Bubu Veta, Dilobiome. Obama, Ted Dan Dachin, a Bogo, a chin gong on it there. Hola? A chin be a whole tegani, all so deep, Yancha, one in a mola. Era Gogues ya, brother, ye moho. No? Goga, I got a jet on that Gogueli, teaching on a Luden Chambo, Mulula. Buddha Hotara Molo, Buddhism, Lo, Kojin, Do, Kobo, the Gero Buddhism, Hobuda. Kamazire, Baba, the Google, Lupe, Baba, the Mamma, Magogre, Lupe, Jingo, Jam, Jesem Molo, Unibans, and Human Zenlo, Dilo Kore. The Gavalogi, the Luden Jing, and the Jimoha, the Dila. They got on at the Banan. Dila di de garo na do bana na bi de jong zong dang de gane dure. Naga ma te dan siwaye yadu ana. Babe bi bi boli te ku te chene zroji a po yau chene bridai a che pie ye ma yau hu ya. A che kaune luri ma a po te lu ya. A je biali yan de de doa yin a dum jangin bian cha dame. Energy Boyro, the Gadamio Shidiri, Boyro Nengaga, Manga Degado, Jada Deva, then Dada Saudo Dega, Saga, the low, no? Karaita is a power. They laugh along the Goji body. They laugh, yea, the Gabalo, Ludadu Dialo, Mwepia Chabida, Doka Pieda Nene. Dila kong bian yin le be loka ji de ku lo ba phit la nai de le a ne song long chung yi kong kong ya
Panadi mana wadamni luji li, tak kaya mana dewari dewi kalau kau ni mula. Ani dana na wadamni degi dah taji, ini degan pun ini lujar mula. Laga ye security, no lujung ye ha, panet time, tiada nete. Elo jiwa. Enak jangan kawaji dekulah mana, nampak mewah si dia, biasa biasa minum buda. Kawaji mana, jandu mew ngawa. Hey, berita di daerah ni dicari. Berita di daerah kadang meno, miru, jiru, dulu biolim punya era mabio. Yang mabio ngapa? Panadi pada di era yang dulu bawa. Tak dali. Tiada biade itu yang bawa le. Panadi pada yang dulu. Nada kata tiada biade hari nada nasi yang dulu dia ular mula. Seda senza ya, ngapa di la biar jengah, ngapa ji, jangan biung ngapa saya tak, no? Enak aku pensa wira bayar sobira, biasa bayar hormu. Ngapa ji lo, jangan biung ngapa bayar ni bi, de bayar ni aje biar lo, dah bodoh ya, bincara zaka. Eri bodoh je nak bincara zaka, mulu dah bodoh bawa lo. Kau mesoh ye no, kau ni nabo. Degero, Jesus je gray lebe damiu horabe mula. Aje kau ni ayah me, dila sudah biar dosa bah barabe, mula. Buah me kalebe, hey, aje kau aje jangan ngapa dila lomnya sudah lebe tu kurang tu horabe sirabe mula. Dabi me, mandi jahra ye, dila ye ne, macin jahra ye, lonju ni jahra ye. Era jauh digeri biasa biasa hodul kawaji ma bapian ni deh. Yang tuji ngapa jauh? Ngapa ni lah biasa ngah kawaji yang tuji ngapa cai? Eni yang tuji ngapa bikin wisi bu hidup berita ini. Keru damago cendongnya apa? Hala? Bagaimana dobana ini yang tidak damago do? Dwara wabana ni bana negara dah bawa dene. Dila dila ni dekaro na do bana nabi dejong zong dan legane dure. Dila dama dila ne dudo dekaro na do bana nabi dejong zong dan legane sura kudo adi be majiba melebo ade na delan jenye berita ye bana deme dila ne deme dila biaya bo ade dango delan naibo masibu de audango tua jame. Enaja. Hari lain juga, awdam macam jenis luri, terdah terlan jenis luri, acikan lava tila lusuah. Dwara ma banana bana negara da bawi dani, ni bana negara da ni bansura sumu ragu bawi dani wayau jaya malave. Tila tila di dwara wa daga bau ne dure. Nevango weyaude niyamalebe dila sura badhama daga. Pridaye badhama daga bale. Dila bhyaye nevaye badhama daga bau bhaini vivya. Era nevaye badhama daga bau gu bane pwain le. Dila ne pwain. Dodiya daga bau da dhamari ne pwain po. Hala dadiya daga bau da vipadana ne pwain po. Nekaji thongu shire. Kalau aje ni kapi, dah berma dega bau dong follow maya, tadi kah aku piao, leda ya matoli balik sini lah, lidan terobio le. Dua ramah bana, ni bana negara dah bawa dene, ni bana negara dah ni bana surai sumur aku bawa dene, wenyau jaya mati lah di lah di dua ramah wia. Padahal dega bau ne dure lo tada nali rosiamnya sabya koramnya ga awasa guru nasi dami dah abye hobya do muge babe tadi. Ya sabya si koramnya. Tahu di muzik orang jangan kau nak muzik kalam di guru dhamma sura zatku orang muda siapa siapa bunga balai lo sura
India biji ye, achieve kanchi. Bengala bengla obe ko bienna mudhare. Kanyuran dalayau ma, alayau ma, digane. Arita bine surashire. Rita ye babine le. Any orita bine go, Buddha jeno letene, Buddha mabumi shiki dalayau lunga. Kalinga dain lo koge bude. Ba koge bule. Dine ya shiri nga legwini ve, gua ma lain tayare. Toro tayare lalo jira de lambi, deso de me bumi vetuire. Loja o tayare toa o, no? Lenga ma tayare ve piene. ตายอ๋อวันแล้วจ้ะอารมณ์ดาวน์ชื่อบาดได้คุณน่ะပြောတာกาลิงก็ได้ไอ้เนี่ยบีเนี่ยโหอาชีพเป็นอเลไปอะไรกาลิงก็ได้บาผิดตะเลลุซื้อโมกข์เนี่ยโมกข์คนเนี่ยข์โมกข์คนเนี่ยข์เนาะหลูยอตริษณนี่ยอสาสยาเนี่ยต๊อกสยาไม่ใช่จ้ะ อดอยงนี่ตีกุญญะได้อาสาไม่อยากยีไม่อยากแล้วไอ้เราสาสยาลียาตะหลอกสาต้องสยาลีชื่อตะโลตอกบีอะเทศเจียนนี่ได้หลูนี่ก็บะเย่นั้นน่ะกูญาจังกาละมีดุฏีเนี่ยตั้วไว้ญาณมีดุฏีเนี่ยตั้วไว้น่ะบะเย่นี้ก็นั้นน่ะตะบะแลมีฤทธิ์เทียนเลนี่ห่างั้นน่ะบ่มาผิดตะแลจี้ไล่ดอมีดุฏีเนี่ยไว้หลูนี่ก็อ้อนี่จ้ะ บาดนี้อ่อนเลยတော့မသိဘူးอ่อนနေကြတယ်စားတဲ့သူတွေอ่อราမပါဘူးညာเนาะတို့ကြီးတော့ပါဖို့မပေါ်ဘူးဖွင့်ရင်ထင်တာမှန်ပြောရရင်ဘယင်းကြီးထမင်းကျွေးထမင်းဘေးဒါอ่อราပဲဖြစ်မှာပဲတို့ရင်းဆိုတာလည်းပဲဒါအဓိကပဲမဟုတ်လားเนาะထမင်းကောင်းကောင်းစားရဖို့ပဲဟိုလာဘဲဆုံးနီးမျိုးဆုံးအတန်မျိုးဆုံးနဲ့อ่อนနေတာအဓိကကတော့ထမင်း အဲ့တော့ဘုရင်ကထွက်ကြည့်ဟာငါနန်းတော်မိထုတ်တွေနဲ့လူတွေဝိုင်းဘာများဖြစ်တယ်လဲမိများရှုပ်ရင်တော့ဒုက္ခပဲအရင်ပေါ်လွတ်တော်ကိုခေါ်ပြီးတော့အမတ်တွေနဲ့ဆွေးနေတော့တန်းပြီမှာငန်းနေပြီတဲ့မင်းနန်းတော်သာစားစရာရှိတဲ့တန်းပြီမှာစားစရာမရှိဘူးလွတ်တော်မှာအမတ်တွေကဒါပြောတာအဲ့ဒါဆိုရင်ဘယ်နဲ့လုံးမလဲတန်းပြီမိုးရွာအောင်လို့ လောဆွဲဗလာပါလာငရမေပရိရုတ်မလားအဲ့ဒါတွေတော့ဒီနေရာမှာမပါဘူးမလုံးမလင်းလို့ဆိုတော့ပုရောဟိတ်မင်းဆရာပုရောဟိတ်ကဘင်းကိုအကြံပေးတယ်မင်းကြီးကုရုတိုင်ထုံလကုဋ္ဌိကဆိုတဲ့မြို့မှာကောရဗျမင်းအုပ်ချုပ်နေတဲ့ အဲ့ဒီကောရဗျမင်းကြီးနဲ့ကုရုတိုင်သူတိုင်သာအကုန်လုံးအမျက်တနိုးထားတဲ့ယရနာခုနှစ်ပါးထဲမှာဆင်းယရနာရှိတယ်ဆင်ပြူရောယရနာဘာလဲဆင်ပြူရောယရနာရှင်းတော့ကမင်းတို့ကအမျက်တနိုးထားတဲ့ယရနာခုနှစ်ပါးကဆင်းယရနာယမြင်းယရနာယစัจ ဗျာကြီးယရနာယသာကြီးယရနာယတထေးကြီးယရနာယနောက်ပြီးတော့မှဗရမ्या ယရနာခုနှစ်ပါအဲဒီမှာဆင်းပြူတော့ယရနာရှိတယ်အဲ့ဒါကုရုတိုင်ကုရုမင်းကြီးတံသွားပြီးတော့ဆင်းပြူတော့ယရနာသွားတောင်းဆင်းပြူတော့ရောက်ရင်မိုးရွာမယ်ဘယ်သူတွေပြောလဲရှင်းတော့ကအတိုင်းပြောရင်ပူရောဟိ ဘယင်းရဲ့အကြံပေးအဖွဲ့ပေါ်ဗျာဘယင်းအနာကပ်ပြီးတော့ဘယင်းကြီးဘာလုပ်ဘာမလုပ်နဲ့လို့ဆိုပြီးတော့ပြောနေတဲ့အဖွဲ့ဒီကနေ့ခေတ်လို့ဆိုရင်တော့ ကိုရမင်းကြီးကအဲ့ဒီကုရုဂရုဓမ္မကိုသိသိချာချာစောက်တရံလို့တပြေလုံးလေဂရုဓမ္မတရားကိုအလုံးကျင့်သုံးကြတယ်တဲမြီကသာရောက်ဝါပြောတယ်ဂရုဓမ္မဆိုတဲ့စကားပြောမယ်အစားဒီလိုပြောရင်မကောင်းဘူးလား
Mene bidu ajeng kau ne dua jam babel dan bi taya wabjo, no? Dari me kalengan me ngah, ini ajeng tuan muda muda badau, lobo ngah eri luluera. Enak sebiji dua tuan dau, guru minyak galeve. Tu ye biu dekat lipa ma mana cobi dah lala demi aku ni dah sedut di dah jure. Biu lekam ma mana dekut tak biu dah jure, nana bau ma jure, mana cakun ni dah jure. Biar ma tu alu mana aku dah ni dekau le biu alu dana aku cuci biu dah cinur. Enak kali ingat aduh ada amat di bawah ada bayi ni cekap boleh jual jadi sejuri di lonyong ini kan tingkat taro makanan bayi dua ni mana lo kau down le lonyong ini ya ciri kan dua pun mampu. Enak balau le sudah kali ingat amat di kan bayi ni aduh ada lang lambi wayam cakap ni ya jile lo tunggu mimin dengi ya kau mau muli. Eri gong le bo de biro, dong gong bo gali. Bayi ni insya Allah anak yang yang nado, bayi ni go angsu tau me. Bayi ni insya Allah lalu dulu ini nale yang yang dong gong bo gali, madi bungari le oci le miao biro, lang olek. Sejuk bong maharaja, mini amazi. Eri adamio bayangan le deca gobya, no? Awak zilu ngaku angsu down ni de, kagai eri kau ni bayangan le, eri ramah na jaga. Eri mini na kacanya mata eri ni tawan. Mini mian lagai je poli, lamiga ni lewuk le cibi ramah mini awak zil, nana da obi, no? Eh, tapi ban ne, ye jan ne, mana? Oh. Amade, sebut dawa maludan melude, bapa. Eh, mengalah je dia, letha melude le. Jagu agam ke saujara, dabung tha melude. Malau deh agam pangkam. Eh, cawai seroji naud wara, bunyi ama milu bapa bapa. Eh, ada niara kaci lo, no. Dunia ni tu dah angin tu, tuan malam. Penari siapa tu? Mereka, mereka bengal aja dah le. Kalengah dengah apa? Balal leh dah le. Sembilan jalan lukaan boleh bade. Babi leh le, demi mukaan lo. Doa jauh sembilan nama orang he, so biro sugiya ni jidom biro pilih. Jalan kena bade ma, bayar na pilih. Cak babi jen, ingat babi, no. Era balai itu, durban itu je, juicy buah tu. Kau bengak, atau amnya darah liri ko, sonye re sore sida. Era liri cepu kau. Era ni dia orang si miraji be, doa deh bi jauh doa bayi deh, doa tapi kene jijani pshang. Tapi mekone lau jare muka mewah, kone lalau jare muka mewah. Era lu doa siwe kopi doa suni jabian yo. Eja bunarika, berahika, ajanam yobir. Semburane momo jalusi do, guru tanya bayang dhamma, guru dhamma tuat daun me, era ma jualih metende. Saudarika lupa lah. Elo luai cuni rari miayibe, beri jeri yari. Era ne nada kau biar tuara semburaji biampu, bayangi ne dui. Dua minggu kan, benar jauh sembilan bulan bodoh le. Karena nalar darah dah momo ya bu, era jauh bulan bodoh apa. Tapi yang menurut demi ngambo kamera bikin wajib bu, tanya wajib bu, ngabalu buiam le. Guru minggu kan, kalengan madigo mero. Menanya cintaune keru dama daya. Beritai badaya le. Mene ya cintaune garu dhamma dayaku era biva. Garu dhamma sura sojaka biyata bibi badaya le ngabadila. Hola.
ตระดะไรแล้วตะบีลงมาติญญีติญญุติอลีเนี่ยทาပြီးတော့ခြင်းကြပါဘသူမှအညို့အနှံမခံဘူးသူတို့သီလကိုအမြဲတမ်းစစ်စီးပြီးတော့ဘယ်ပေါက်ကယုတ်ထွက်သွားတယ်လဲဘယ်လိုညှို့နှမ်းမှုရှိတယ်လဲဆိုစစ်စီးပြီးတော့သူတို့တွေတန်တရားနဲ့ဝီစီကိစ္စနဲ့နေနေကြအဲ့ဒါမင်းကြီးကငါရဲ့ကရုဏာမှာသီလလိုခြင်းရင်ပြေးပါမယ်ကွာရွှေပြားမှာမင်းတို့ရေးပေါ့ဒါပေမဲ့ งาตีละงาเนเนตันตยะရှိတယ်။ญาณน้อมပြီးလုံခြုံလိမ့်မယ်လို့ငါဟာငါမယုံကြည်ဘူး။ဘာပြဲလို့လဲမင်းကြီးပြောသားပါ။အာတို့တိုင်းပြီးမှာကွာတဇောင်မုတ်ကတိကမာသဗုဒ္ဓမဇဘောလာပြီးနေမှာတန်တရိုင်းလုံးတပီလုံးပြောကြပါကြရုံးပွေရဲ့ဆိုအာကစားကြ။ ရှင်နန္ဒကစစ်တီတော်တွေနဲ့မင်းတို့ဟာတော့သွားပြီးတော့လေးတွေမြားတွေဓာတွေလှန်တွေနဲ့ကစားကြ။ကစားတဲ့ဆိုတာဟန်ပြပဲတကယ်တော့ကစားခြင်းအောင်ဆောင်တောကစားခြင်းအောင်ဆောင်သမင်ပြခြင်းအောင်ဆောင်ပြီးတော့ဘယင်းတွေစစ်လေးခြင်းကလောက်ကြတာအဲ့ဒါ။စစ်လေးခြင်းကနေခုလည်းခဏခဏကြားရမို့လား။အေးအဲ့ဒါမျိုးတွေရှင်းတော့ကလည်းလောက်တာ။ အဲ့ဒါဆင်းလေးခြင်းကလှုပ်တော့ဘယင်းကြီးကရေကန်ကြီးတွေတဲ့ကိုမြားပြစ်ထည့်လိုက်တယ်တော်ထဲမှာရေကန်နဲ့ရှိတယ်တဘာဝရေကန်နဲ့အတန်းနဲ့ကွဲသွားတယ်ရေကန်ထဲကိုမြားလေးပေါ်မှာမြားတည်ပြီးတော့ပြစ်ချလိုက်မြားကရေထဲမှာငုတ်ဝင်သွားပြီးတော့ရေကူးပြီးတော့ဘက်ကနေတက်ပြီးတော့ကောင်းငင်ရနဲ့ဝဲပြီးတော့ဘယင်းခြေရင်ပြန်ကြမြားပြစ်တလောက်ကောင်းတာမြားအတက် အဲ့ဒါရေကန်ကြီးလေးလုံးတစ်လုံးပြီးတစ်လုံးပြစ်လိုက်တာမြားသုံးစင်သူ့ခြေရေးပြန်ရောက်တယ်စတုဒ္ဒမြားကြတော့ရေထဲပြစ်ကြလိုက်တာမြားကပေါ်လဲမလာဘူးခြေရင်းလည်းပြန်မလာဘူးမြားရေထဲပြောက်သွားတယ်အဲ့ဒီမှာဘယင်ကတန်တရားရှိတယ်တဲ့ငါပြစ်လိုက်တဲ့မြားဟာရေထဲကငါးကိုစူးပြီးတော့မြားပြန်မလာတော့ဘူး အဲ့ဒီတန်တရားနဲ့ငါသီလဟာလုံခြုံတယ်လို့မထင်ဘူးဟေးငါသီလယူမသွားချနဲ့အဲ့ဒါတော့ကိုကျင့်တရားပေါ်မှာကြီးစွာအလေးအမြတ်ထားကြတယ်မဲမဲလားတိတ်တွေဝေးမနေနဲ့ဗဒ္ဒပိယမဲလားကုရုတိုင်းကပါဗျာနော်ကုရုတိုင်းကပါ အဲ့ဒီတန်တရားနဲ့မို့လို့ငါသီလလုံခြုံတယ်တော့ငါမထင်ဘူးဆိုတော့ဟိုကကလင်္ကအမတ်တွေကဗာပြောတယ်ထင်လဲအာစေတနကကရဏနာမကမ္မနာဟောတိမဲသူတို့ကလည်းတရားတွေပါတွေဟောလို့စေရဏမပါပဲနဲ့လုံးမိတဲ့အမှုဟာကမ္မမြောက်ဘူးမင်းကြီးအမဲဖာပါသေးတယ်လောက်ကြသေးတယ်ဟုတ်တယ်နော် ကိုယ်လည်းပဲအဲ့လိုပဲဝိုင်းပြီးတော့ပါကြထေးကြမှာကိုပြအခြေနေရလိုင်လက်ဒီလိုပဲမို့လားစေရနာမပါဘဲနဲ့ဖြစ်တာပါကွာဒါတွေကအကုသို့မဖြစ်ပါဘူးကံကံမင်းတို့စိတ်ချလို့ယုံကြည်ရင်လည်းယူသွားဆိုကရုဒ္ဓမတရားတပုတ်ရသွားတယ်ကုရုမင်းကြီးထံကဒါမဲ့မင်းကြီးကတော့သုသီလကိုသူ perfect ဖြစ်တယ်လုံးဝပြည့်စုံတယ်လို့ယုံကြည်ရဲ့လားယုံကြည်ပါဗျာရေထဲမှာမြားပြစ်လိုက်တာကမြားကစားတာတစ်ခုပဲငါးပြစ်တာမဟုတ်ဘူးเนาะဒါပေမဲ့ငါးကိုစူးကားတယ်ထင်ပြီးတော့သူကဘာဖြစ်နေလဲသီလပြတ်တယ်ဒီလိုထင်နေတာအဲ့ဒါလောက်အလေးအနက်တန်ဖိုးထမ်းပြီးတော့ကျင့်တာမို့လို့ဒါမျိုးကိုခေါ်တာဂရုဓမ္မရောလား အဲ့ဒါမှမင်းကြီးကအေးငါရဲ့သီလအလုံး 17 ယောက်ရှိတယ်ဘုရားတို့ပရိသတ် 17 မျိုးချာအသီလကတော့အဲ့လိုပဲကွာဒါပြည့်ရဲ့မင်းကြီးတန်တရားကင်းပြီးတော့တကယ်ပြည့်စုံတဲ့သီလကဘယ်သူစီသွားရမလဲငါအမိတ်စီသွားငါအမိတ်ကျင့်သုံးတဲ့ငါးပါးသီလက၅ကျင့်သုံးတာတဲ့ပူကောင်းတယ် အဲ့ဒါဘယဲ့မေတော်ကြီးစီသွားရောဘယဲ့မေတော်ကြီးစီသွားတာမေတော်ကြီးကဟေးဘာလို့ပို့လာကြတာလဲကရုဓမ္မငါးပါးသီလလာတောင်းတာ
Yame yame. Dabi me. Mero jiga le babio le. Ngale ngati la ngati machai bhure. Dani yama nyunwan biasi nire lo ngati ne. A mero ji belu tina le lo suda. Be mero jiga biobjare. Ngati dekudo ni ma le sauni ya. Shibanga ingaliri. Shibanga in suda ka tu. Dekai shuida ku lute banga in jora mhobu no. ชวยปั้นเป็นสรอาชีพได้มั้งล่ะกูนี่มาตินดาดาดาหมวยปั้นขึ้นมาบ่ล่ะอภิวยเอาเลยดิอวายเอาเลยดิชี้ได้มั้งล่ะชวยปั้นกันยาได้สันเนกูนันตาอนิจจังนี้แลงายาสันเนกูสรณะตนีบ่อันนี้เนกูเลยส่งยาละงาตมีณยอกชื่อตมีจีก็บะเยมีเบยะขาวนี้ตมีไงก็ ไอ้เช่เมียเสนีเอ็งอะไรก็ทำไมเนี่ยก็ตัวก็เลยส่งไปเลยเงินอะไรลูกอุจจาระเมียเสวยบิดาตัวก็ไปใช้ได้สันนิษฐานเดียวนี้ไปเลยทำไมจีก็บายาเลยสิ่งชีวิตบ้านเป็นอาบุญเนี่ยชีวิตบ้านกันลีอย่างเนี่ยทำไมจะปกติทำไมเงินก็ได้สันนิษฐานเดียวนี้ตัวเลยล้านเอชีเลยอ่ะเอ็งอะไรก็เมียเราจีก็เสียใจมีเด้อ งามมาตัวบีญาติสาวยังหัวเร่เดียร์เดบุชีเร่สบิดาเสกาวดีดาวดามหัวเร่เดียร์เร่กาสลองเลยเดลูกก้าวหนูบีโร่เมโรจีกับพี่โอเร่กูเลยจิตาภาษาอีกกะกามะสลองเบ็มมาโดบาบาเล่กูเลยจิตาภาษาอีกกะกามะอหมูกูพี่โอ้กูเลยเอ็มยูเร่มา เจ้าสุดาจีก็จีก็ตามปกติก็ภาษาเนี่ยนะอยู่ที่เป็นลูกจุ๊ยจีเรลูกก็อุซาเบียบยูสุลูกจุ๊ยเนาะดับยาหัวชิงาจีเรลูกอุซามาเบียบงเรลูกอุซาเบียเลยไม่บีเบียเมโรจีโลดาที่เราโมลาเงเรลูกอาบายาสันนักูจีเรตมีจีกา หาจีดูอุซาเบียบยูสุกามะสุเรงาเงดูอุซาเบียเลดงาเจสิงาบิยมยานิพิทวาระเมียนาไลตัวบีเดเอราเลเบงาเช่นเบียทาเบดังนั้นตอนตุรุดรีกาเช่นเดียกุตันบุตรชาดาโนเอราจอดีเช่นโยบาโคอมเลกรูดามะเอราจายเนยูตัวกว่ามิโนกังกามิโนมูยามาเวสุก เมื่อจีเด้อเดี๋ยวสองพี่สิลีปีดาเลยมาเรนเนอร์อาจจะไม่เบียบบาบูปีดาเบียบบาสุรอชูบียาบอมาเย็บเลยดอกนั่นใช่ยาดอกเอร่าเมื่อจีก็เป็นยนเลสุระใครเอริดอกอาจจะเนี่ยดีละงาตันเดียพี่เด้อตัวงาเย็บตาจีเบียนี่เจนี่ เดี๋ยวเบี้ยมาพี่แม่เดี๋ยวมีเบี้ยเข้าหนี้สิตัวพอฮะล่ะดูเจนเนี่ยตีละเลยอยู่ตัวโอ้เมื่อจีก็ยังเลยดอกแต่มีจีมีเบี้ยเข้าหนี้สิตัวพอแล้วเลิกจ่ายแล้วเลยกระดูดมาลาดาวน์เป็นเราเบี้ยมาเมย์ดามีเมย์จะมาเลยจะมาตีละไม่ใช่ไม่ชาบูเลยอันนี้เนี่ยท้าบุรีเดียวเนี่ยเดียวมาดูละ ไม่มีเขาจีก็ไปลบพี่นี่ตัวเลยพี่ว่าองค์สุดไปยังนี้เนี่ยไอ้เช่นเมื่อไหร่ดูแต่งงานเลยไปยังไงเชื่อกันไอ้เช่นเมื่อไหร่กันน้องกันเส้นเล่ดว่าเลยจ้าเช่นที่ได้ชี้ละนั่นเราเปลี่ยนบ้างกันเนี่ยไม่มีเขาจีก็จีจีเนี่ยตัวเองเข้มงวดไปยังนี้กันแต่จีบีก็เปล่าเนาะ นั่งกันไม่นั่งเองก็อยู่เองก็นุบอยู่ร้องสุดแล้วนุบอยู่ลักษณะปกุมาเส้นทางเลยเส้นทางสักผู้เจ็ดเดียชีนี่อันนี้มาบีบเอ็กเอาหนี้กันนี่ยังได้กูไอ้เช่นเมื่อเนี่ยบีเอ็นยี่จีบีโรเซซาร่าก้าน้องก้าไอ้เช่นเมื่อนาฬิกาเจ็ดเดียชีเลยท่าอยู่เองก็เลยเงยดูตั้งแต่ยามยามหลับหลับปะปะไม่อยากจะบีเอ็นยี่ก็ร้องโอ้ไม่มีเบ้ บาสิกูนี่เลยอารมณ์ยิ้มมีบีมอล่ะแต่พี่เราไม่กล้าหน้าบุยไม่ยิ้มพี่อ่ะ
the boy about that day, Miang, oh, yeah, no, Kayado, like I do. Maybe I call you Bob Shed. Ed up shed. Naya Jabayan, ye that Naya Sayay. Now let this in the old man, so you know, Asian men, and Nanya, be like me, and look, she did. The boy about the mola. บ่าวตั้วบ่ามีพ่อนี่ก็ค้างแกงเสร็จแล้วก็ตั้วพี่แล้วเตียเอาแล้วก็แต่90จ่อพ่อโหเตียยอกีวนเนี่ยกองตองตีละชินพ่อนี่ไอ้ตรงก็ตะไบไอ้สรสรเนี่ยนำเนี่ยฮ้อนี่ตรงลาได้กระโดดวนเนี่ยกระโดดปูดันปูซอเตียลีฮ้อบาสรอัปปมาดาเตียฮ้อ เอ้อพ่อก็บาเปล่าเลยสิพ่อนี่อ่ะแต่30จ่อๆ40ไม่ปีดิพี่พ่อนี่ก็ตัวก็มองบ่เซ็งขอมองบ่เซ็งอเมรุမျိုးมาลีนี่เตียดิตึกๆป้องนี่ดิไอ้เราฮ้อไปซ้ํามาพ่อนี่ก็เปล่าเลยดิอเมบาเปล่าโหอ่ะมาเลยเตียป้องนี่ไปไปอุษาพ่อนี่ฮ้อบ่รู้รอดบ่ฮ้อบ่มองบ่เซ็งอ่ะไอ้นี่เตียป้องนี่ก็เป้อ๋อฮ้อออกมา ฉันลองก็พอมโยตัวได้กูได้มายาได้ลงได้นี่เลเซ่แล้วก็เนาะไหลงาก็กูดรอปปอกตัวไปล่ะเปียนเนาะบ่ไปเลยบยาสิเนาะดีหน้าดาสรอกไปเลยไปหละก้าวไปมิมิเนี่ยขาวจีพอกเปียนนี่ล่ะเนาะไส้เนี่ยพอกเปียนนี่ล่ะตะเกเรก็รีเลยอดบ่พอกเปียนได้บ่เบญญีกั่วลอยเองไอ้เจ้แม่นากูดูอยู่เป็ด ตราดุญญีมากะไอ้เจ้แม่นาเนี่ยญาถ่าดาบะลุเลิกมะเลยชื่อเสียอยู่ไม่ซึ้งซ่าเนี่ยတော့บิบิยะขောင်ကြီးพ้องเปลี่ยนกามเมตุไม่สาสาระကိုစိတ်แท้ကพ้องเปลี่ยนน่ะเอ้อเจ้างาแลตีละเปญณีดาเวงาตีละแลเมนูกุรุไตอยู่มาตั้วเนี่ยโมยัวเล่มเลยลูกงาแลไม่ทิมผู้บิบิยะขောင်ကြီးอ่ะกูတော့โมตลอดก้าวเหยล่ะ เอออาลังกรุธรรมะโกอลิ้นเนี่ยจิตนี่ลูกผิดมาบ่เปียโมริก้าวไล่ตายีตอกจี้กုံนี่เลยเออไอ้ยันจิตไม่ปิดจาเนี่ยเลยช่อเจอโหลตองมาเอาหมดผิดเออเนี่ยตีละตะบုတ်ยะแกเปียนย่อเป็นตะบုတ်ยะตัวเลย เมนทังกะตะบုတ်เมเมร่อทังกะตะบုတ်มิเมยะขောင်จีทังกะตะบုတ်เอ้อมิเมยะขောင်จีอ่ะပြောလိုက်တယ်အိရှိမင်းသားစီသွားသူလည်းပဲဂရုဓမ္မကျင့်နေသူတရားလည်းတော်တော်ကောင်းတာပဲဆိုတော့ဒါလည်းငါအမှတ်တည်းအိရှိမင်းသားစီရောက်အိရှိမင်းသားကဘာလာလို့ဒါလည်းကျွတ်တို့တိုင်းမိုးခေါင်လို့ဗျာဂရုဓမ္မလာတောင်းတာပါ ถ้างั้นกระทุธรรมตะเกเจ่นน่ะတော့มันเนี่ยกว่าဒါပေမဲ့ငါလဲငါတန်တရားအများကြီးဖြစ်နေတယ်ငါအကျင့်ငါကောင်းတယ်လို့သိမထင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့အိရှိမင်းကပြောတယ်တခုသောနေ့မှာကွာတဲ့ငါနောင်တော်ဘယင်ကြီးကညပိုင်းငါကိုအရေးပေါ်အစီဝေးခေါ်ညပိုင်းအရေးပေါ်အစီဝေးခေါ်တော့ဘယင်နန်းတော်တွေကိုငါလုံးချုံကြီး ตัดจีอเป็ดเนี่ยบะเย็นนั้นတော့ကိုငါသွားတယ်သူကတနေရာနေတာနန်းတော်ဘောင်ရောက်တဲ့အခါကျတော့ဘယင်းထံသွားဆိုတာသူ့ပါသွားတဲ့လုံချုံကြီးတက်ကိုတယောက်မှခေါ်သွားခွင့်မရှိဘူးလေဘယင်းလုံချုံကြီးအတွက်ဒီလိုမဟုတ်လားခါကြတဲ့သနတ်ပါလာဓာပါလာဓာတောင်ရှာအောင်မှာအဲ့တော့တယောက်အထိဝင်သွားတယ်လုံချုံကြီးတက်ကမြို့ရိုးတကဘောင်မှာစောင့်ပြီးနေရခဲ့ရ ညာဦးရအဲ့ဒါဘယင်းကြီးနဲ့အိရှိမင်းသားတို့ဆွေးနွေးကြစကားပြောကြဆွေးနွေးကန်းကစကကြောတွေရှေးပြီးတော့ညင်းနေသွားတယ်တကောင်လုံးရတဲ့မိုးကြီးကသီးထန်စွာရွာချတယ်လုံချုံကြီးတက်ကတတိရေဒီအနေထားနဲ့မြို့ပေါက်မှာစောင့်နေတယ်မဟုတ်လားညာလာတော့မယ်ညာလာတော့မယ် နောက်ကလဲရတဲ့လုံချုံကြီးခစ်လို့ပြောစစ်တို့ရဲတို့ဘာတို့ညာတို့ရရကတို့ဘာတို့အကုန်လုံးစောင့်နေရတဲ့ကြီးကဲတွေကိုမှဆွေးနွေးနေတယ်။ညာလာတော့မယ်ညာလာတော့မယ်သကောင်ကျွန်းနေပြီးလာရတာ။ဘယင်းကြီးကပြောလိုက်တယ်ငန်းကြီးညင်းလက်နဲ့ပြီးမိုးလဲ
chobi kwa bore gale yuane de mabjane de dima be ibaro sura de. Now ga asen le sao jan ye de dago the dem bian ma po. The dem bian ma po wane di de ago yi ne duru nandwe ma ipalai. Long yet the boy eat the boy longa, new the gambogani, tenya, lo mure, yere, ma sound is yard, delamola. Do tago, do nyense, machau. Enago, Asia, Minaga, Bian, Amaya, Bido, Mada, Nalong, Yi, Ayaji, Nanyense, the Lupia Mida, Qua. Badule, Eri Nandia, Wena. Eri Lumia. Now, like a dog, Nenya, they say, D, no? Tonga, you blow gong like Malelo. Erada, not Eddie, say, D, Chow. Nigel, and I don't think, say, Macha, who, quite giant, let you go, Zuro, the boat, or you go, and your Benapo Yabi, there. Erda, I say, make a new life, and a bro, hey, see, qua. Bora hei lo shega kore, me a jambi a majibo, no me daimbi a majibo. Ena dua jo bora hei si yao, garuda ma dao, bora hei ka lebe, nga lebe mahambu hei re, babye ne. Taina ba ka mende yao ka, shui bencha yatha da zengu, do bayen tan le saong bir. Eni bayen bayen jen, Yetale song be the Akana, my prohijiga, Akana, who see my cocaia. Hold the babayanga, Yetago. Guru bayan let her tell at the Achima, Anaga, they see my kangwendi, the Amajiga. Say te pup. The Yetam you, Naya, yen gomma be. Duga Bello, I'm your senior, Lemonade, with Jagazo, senior Abumbore, Mazidi, Mina, the level Luja Napoli. The boy, damn you, need to worry. Look, come on, Jiraba. Mother, I'm sorry, be. And I did, damn you, Gaya, you come my way, so they also say, Tay, Bob, be. Do now let me that do really pure light. The damn you, I see a common qua. And I go being a jabber. Not you see, Logan, a deck of Billy Mess or Canal be a job, Menzies or Peter, Brahe go being a pitcher. ပရိဒီကခါတယ်လမ်းတော့ကြောက်ပါဥရဘပိုင်ပြစီကိုစိမ့်နဲ့လောရင်းယုံသားမကပဲနဲ့ရရင်ကောင်းမှာပဲလို့ပစကအတောင်ဘာဖြစ်လဲပြောလိုက်မိပြီအတုံးလိုက်အတဲလိုက်အဆုလိုက်အပုံလိုက်ယူတဲ့အဆင့်မရောက်သေးဘူးနော်မရောက်သေးဘူးနော်ရောက်ပါလားရောက်ပါဘူးဗျာတော့ပါသေးရဲ့မရောက်သေးဘူး ယုတ်ကျင်စိတ်ကလေးပဲအဲ့ဒါကြောင့်ငါလည်းငါသီလတော့ပြည့်နေတာပဲကြည်ရင်လည်းယူသွားအာရိဏဒနာသိက္ခာပုဂ္ဂိုလ်တန်တရားကြီးမှစွာထားတာအဲ့ဒီလိုများထားလိုက်မယ်ဆိုရင်ဘယ်လောက်များကောင်းလိုက်မလဲလို့ဘုန်းကြီးကလည်းစစ်ပူမိတယ်ဘယ်တိုင်းပြီကဘရောဟိတ်ပါလိမ့်ဘယ်တိုင်းပြီကပါလိမ့်ဩ เป็ดไต่ปีกบาลิสรพ่อเนี่ยดีไต่ปีกก็อ้อมเลยดิล่ะโหไต่ปีผิดเอริงก็ตะบုတ်ยัดตัวเปลี่ยนเนาะเบนะบုတ်ผิดไปแล้วครับเอ้อบรหิกก็เลยไกลงาตีละงาเสิมไม่ชาบุเมนอกเดียวสิตั้วสรปีแล้วนัมเบอร์6มีไต่อมะเชิกก็ขอได้อมะเป็นอมังก็တော့ มีรีโกอกုံลงทิ้งชุบแต่วนจีเนี่ยดูบ่เลยมีเสยวนจีบ่เอ้อตัวตีละได้ก้าวเนี่ยเลยจาบุได้ตัวสีตั้วตั้วย่อย่อย่อตองย่อเอ้อมีเสยวนจีก็บาเปล่าเลยสิงาเลยไปใต้เสิมชะบุว่าแล้วมีจีไก่ย่าน่ะงาเลยตลอดอลุชุบแต่เฮ้ดิกูมีจีดิอลุตรชุบเนี่ยเนาะมีเสยวนจีก็บาเปล่าเลยสิ ให้มาပြုလို့ခင်ဗျာဒီလာစိတ်ဝင်ကြတယ်ငါမြေတစ်ခုတိုင်းနေกว่าတယ်တစ်ထင်းမြေနဲ့ဘယင်မြေငါတိုင်းအဲ့ဒါကျိုးကလေးတချောင်းရဲ့အပြားမှာငုတ်တငုတ်ဆိုင်နောက်တချောင်းရဲ့အပြားမှာငုတ်တငုတ်ဆိုင်ဒီတစ်ဖက်မှာငုတ်က
ตะเถมีเนี่ยบะเยมีจ้ามาติริจาจาโกตังโกสับเยกะนอกตะเวกก็ซ้วยลาพี่รอช้องเปียวมามาติริจาจาตะเถมีเลยเวเมมีเลยมะบายาเมมีเลยตะเถมีเวมะบายาติจางอแยมะลุซอพี่รอต้านพี่รอชายงอใหญ่ชาไล่ดอชามะลุเปลี่ยนไล่ดออกกะบะซอนด้วยเนี่ยมางอกะเด็ดเลยยอก ใจเมียเย็นเลยบาเพ็ญบะซอลงตีตัวมาซูโลเตปานาดิปาดะโกจောက်โตจောက်งอกโกตะแพไล่ไปไล่ตาลุบบ่ลุบบ่เปียเนาะตะเทมีดิบะเย็นมีเดปาตัวบะเย็นมีเดปาตัวบะตุมีดิเลยเสียตามีดิแล้วเวปาตัวเลย เอ้อสารเนี่ยมาบ่าวสอรี่เอลุผิดถ่าเด้เปียเอ้อเจ้ามึงโนงาแลใต้มหันบุเด้ช่องเปียววอคันนาลีกูก็จีญูผู้ก้องหะพี่เนาะเอ้อเจ้างาตีละแลงาใต้ไม่ใจผู้เฮ้เด้ลุจินแลอยู่ตั้วจาสรอกตะบုတ်ตีละตะบုတ်ก็ชวยไปละบ่มายีพี่รออยู่ตั้วเปลี่ยนย่อ เออเมียไดวงนี้ก็เลยเบลွတ်เลยสรยถาเด้งสีตั้วกว่ามิ้นสีได้ยถาเด้งเนี่ยลูกยถาเด้งตุตีละดรอสอกยถาเด้งนี้สียอกยถาเด้งก็เลยบาเปาะเลยสรฮะจุ๊ละใต้มหามุบยาละจุ๊ละตีละเป็ดนี่ฮะเบลွတ်เป็ดบะเย็นนี้อุ้ยเปาะบวยซาถั่วอุ้ยเนี่ยมาเฉิงนี่ก็หล่นตั้ว ญาณนี่ซ้อมอุ้ยเองก็หนีไปတော့မျိုးတော်ကိုပြန်ဝင်မျိုးတော်ကကဆိုကြပါတော့ญาณนี่6นาทีเป่ยมั้ยအချိန်လုံးနေတော့မြင်းကိုမောင်းနေじゃနှုံးထက်လွန်ပြီးတော့ เออเบญณจามาตูก็ย้ายตาเลยสอမျိုးตะกาบ้องน่ะยောက်ขันนี้တော့มาย้ายตาโมเล้ก็ยัวละเออเบญญีโมสุมาซุโลสอมิ้นดิตะอ้ายย้ายพี่တော့ม้องแท้ตะกาไม่เป้ขึ้นเบญญีโมสุเตเป้เนี่ยမျိုးแท้ဝင်ตัวดาใบแม้บาผิดเลยเลยสอนาวเยติเนาวเยติเบญญีอุ้ยเปาะบ้วยซาแท้โลเปลี่ยนทั้งเปลี่ยนทั้งมิ้นนี่ก็ ไอ้ย้ายขันยะดิเนียยောက်ตาเนี่ยกะเรไอ้ย้ายมะขันญานาเนี่ยอะเต้นทุจิตินปี้กုံยะดิเนียยောက်ยินมิ้นนี่ก็ปี้ยินมะดิเนียยောက်ยินปี้ยินมะมิ้นนี่ก็หมัดดาดิเนียยောက်ยินโดชาတော့มาเว้ยมิ้นก็ตองจောက်တယ်ဗျာဟုတ်လားตะเบตะตันดิตันตะตาตัตวะโลกะตะคูลงมาอะย้ายขันยะมาใต้จောက် ดาเบบายันติเมสุนอตัตตวะอาลุเตยะมาเลยจอกเอ้องาနှိမ့်เสร็จတာခံလဲရတယ်မြင်းတွေကမမေ့ဘူးမြင်းတောင်းမှမမေ့ရင်လူဆိုလို့ရှိရင်ပြိတ္တာကြီးရှင်းเสร็จမပြောတော့ကောင်းလေเนาะအဲ့ဒါကြောင့်ငါသီလပြက်ပြီဘယ်သူလဲတန်တရားကြီးစွာဖြစ်တာ ปานาริปาฏะဆိုတဲ့သတ်တာတော့မဟုတ်ဘူးမြင်းရိုက်တယ်ညင်းစေမှုကသီလပြည့်တယ်လို့ထင်တဲ့ဘသူတွေထင်တာပါလဲဘယ်တိုင်းပြီကလူတွေပါလဲဩဂုရုတိုင်းကဖြစ်နေတာဟုတ်နော်အဲ့ဒီတော့ယထာတိုင်းကဘာပြောလဲဆိုတော့သွားသွားသွားဘယင်ထီးပြူဆောင်းပြီးတော့ สาบ่เป้ถ่าเดตะเทศีเดตะเทศีตั้วดาตั้วเปียกรุธรรมก็สุซ้องနေจ้าเนาะใต้ปี่ตายาวาเปียวยี้ด้วยดิโลหมดล่ะกรุธรรมก็เล่นเลยสุซ้องနေดากูใต้ปี่ตายาวาเปียวยี้ด้วยกูเบเนียเบเนียย่องနေบีแหละเบย่องနေบีแหละ ดิบยาริช่องไม่ด้้วยเนี่ยตะเถอิ่งยောက်ตะเถอิ่งยောက်เอ้อตะเถอิ่งนี่ก็บาละลุจ่าดาแลกรุธรรมต้องไม่รู้บา
Abime, Dabime, Nadila, Nadi Mayo, Mendo, they say Michani. Malebe, a gent, the coo, Choyam Mira. Bello Choyam Mira, Yavale, Jodama, also. Ka upo gaza a chain. Beni tango, Eddie Leva in the Tijiga. Ka u lesson, Bimelo, Mozan. Mozan lesson, Bede, but Mozan, the Pientare, Eddie Downy Boma, Zabanan Lidigo, Panga and Lady Lulo, Bido, Duga, Sai Bido, Lala Baba, Bayango Duga, lesson, Bim, Leva in the Tigo. Eran and Leguini, the Saint Chata, Dilegwega, Beloda, Dilegwega, Beloda, Leloda, the Quakwaka Bido, Loja. And a little that is he thought because of Baga and Baga and Lady Lopu Yagua and a Mozan Le Bija and Banzavan and Lady Le Bija, so let the body got D Nanga Puendevi, D Nanga Mapuendevu, D Nanga Londavi, D Lega, the Kayuba, Hulega, Nakayuba, Sadi, let the body got Bjo. The day got not the Tibet, one I lay my. You jaga, you ma bosu. The leather ma ma beri ni jaga sebenar ni kudu yudar. Enak kudu tanda ya pihda. Lelau dah ha, lebu ma bahsih. Lok pengen sore, osa anasir, no? Leda ma ga lego pengen maro pengen, dabi ma lok pengen dusir. Eni lok pengen lego, tadi ga wen nausir. Meno di naga bibi bengahu naga yube bapye legwa. Era lupa ingengo, when now she meet. Era lego seite ma dwe bida leda maye di lupa ingengo ma nga wen yao sope meet. Nga ma da bieshi de de. Dura maye lupa ingengo, when now she meet ilo, the teji ga seite ma du a jengo, du tan dian sida. Pe dain biga the teji miya vale. Oh ya, di dalam bila mianlah lo, siap boleh, no? Erika di la debu, yuda biar bila tadika jual ide, hehe. Jauh di la kalau, erilu siap ni lo, nanti jauh si kemarin tu dua, jangan nombi dekat totally perfect, ko ya, berdua yang melayu sebab, sebab cende lu. Kau di me lalu sih, bayang o sebung do bok, na, kondok biar me mula. Eni sebung do bok biar ni amat sebari lala bolo ini sebab cene, kalau biar ni kau beri na wangi bok. Enak tu di la sah ni lo jadi tu si doa sura, kau beri na wangi kala, babiol es, ngalat di mahamu, ngadi lala biar ni, belo biar dale biar sura. Sabari go chene rao, chene rao, ledhamari ye sabha, chandhamari ye sabha, o dhadhiri sabha go chimiro, bayin sabha bho ne go te te ni rao ma. Sabha ga chimiro, bayin sabha bho ne go te lung li ma, yosu moya cha. Moya cha ra ne akong lo, ne ka moya cha lo so yira, bie biro, bho nya, mole de yo bian twa la ra. Macamnya dia buat teror, tak cembi do ter, lupa dia. Bayang sebab orang ni mah, leda mas baga, na tak cipa doa. Kalau alik kurang ramu pahu di mah, no? Bayang sebab dia mah, na tak cembi lagi do, bayang aroh amya dua doa, leda maga aroh na tak kuan, anak kahle ya. Era jang kau beti dah wujud kalau ngalai be cempia deh. Oh, dulu di lagu dulu mian, dan buat halai jara, beten bika balai. Oh, guru day bika seni dah, oh ya no. Penyayau ya dah. Guru dama aline dah buat ni kalau tu bawa bawa jah, no. Nah, nama desa jara. Dagazang si go twa. Dagazang si twa, dagazang yi. Men sang shao de gurudama dila do be. Beba me kamiya, dabe me jod dila le. Ya dong bi do makaung bu.
Havelo bini rale biyosu. Biyore. Takudo jani za. Soja mazo jani chau na yi miuraka bime. Jangan bauka ni biro dain, daine si yai. Si yai biro. Jangan go bibi jen pai. Elo bai le de je ma dore ma. Ten kwe henwe ku nao ja bi ma bian la de amyo da ne amyo da mi ne yao da ka ten pi la bi lo myo de ko win da ga zao ga min do le me ya ne yao to de twa de ne lo kam ko khan sa pyo chin nai pyo a chain me a khan me bian la ko si yai da ga pai ni ma bian la de me do win ma pai bu so da ga pai tha เลมยาหลุเปาะเลยเดฮูก็มองหน้ามาผิดเลมยาบ่หุบนึกถั่วสกาหรอล่ะอานาชีเดเนี่ยก็นี่ไปอานาแม่เดเสียงตาโกจิ้งมองอะไรลิบ่มาตันเตยอ่ะจี้สว่าผิดเด้ดกะซอกหรอล่ะเลมยาบ่เปาะเนี่ยเลมยาหลุซุเซเกมีดาเยดะกางก็ไปนี่เซเนาะ Yang tak bido, wengwe bini, yang tidak, wengwe mau bibu bibu lagi. Erohu mau nama ni yang dah mubi masih bido, dengar lu ni aja. Eri lu dengar bido luru ko, Muhammad dengar sosoi bido. Nise mire kisah ko, nanti a jiswa thara, bodo mian balik. Bedai biga balik. Obya guru dengar pilih biang yo. Tapi saya yudhwa suruh, dia ada pun yudhwa deh. Nama saya malau yabi deh. Sedi yau, no? Nama sedi. Ada dega zaman biar deh. Tapi bini bayangan ni aku sen lara. Dega zaman gaysam yau ni bi, no? Bayiro yang awan ni biro hari lain dah ya dahsyat pia biro pada ingat muda kan deh, kena kena tabu deh. Gisau ni, nyai be. Walau ni dan thara, nyai be. Wadah gede, no. Poi lo, ada tapi nama kaji kaji alave. Di ye ni diri gusur asuran, agolun shogane pun bija barai. Yesus tu temare. Tapi dejo luri jaro, guna ka gisau mione tui pung yare. Ye dang ere pokuri, eri lu tui pung yare. Kan? Bedaya malay, tidak biru sahaja, ya boleh. Apa ya kau nak? Tidak sah negara, negara tobi ni, balik selam. Ya balik? Negara sura miu, tobi ni sura kan miu gojek desi zire, den desi re, miu gojek den desi re, no? Enaku balik selalu kelu yira aku bibi le papa me bidan sa, papa mana? Di lole balai do nara nenek tetara mula, biru salu balai do terus sudah, no? Ada salai cipau, na canda ang paja, bidan sa, tapi ye sen dan sa, cerong ada lebar amyudam ini aku, tapi ye dan sa pun amyu jadi cici aku. Seni deja bayangan ni biru, era biru sa tawon biru kanta. Era biobaj ini yau jari ka cene daya dambo biru si kan deja seni deja biobaj sekit deman dasit. Eri bi dansa amyodami kelo biru segala macam jane no biru sa doa tu di la sana, awas ya ino. Era doa ya ya amaji ri. Ini zaman ini tu, malah lu jadi ale. Guru dama down mulu. Ini zaman jenjau ni guru dama bisa ma. Cara tu ku, tni dap jawab me, tnya dap jawab me, tni domahau, tnya domahau niye. So jawab tu hala. Tni dap jawab me, so datang bi boh tu biar datang. Bercinta ni bercinta itu so. Tu ye kama gonggo, pesan baby tu, wetar. Eni icheng kah kala ada mah, wetar le bawa di kama gonggo payne.
tu kalau yang nak, macam siapa ni hari bogo, mabai nahu, nalu dia ka, customer dia lain, nalu dia ni piao, tapi siapa seni di, di ni ke ni yang kuat abi, di ni ke kalau siapa kami banyak berani be, nasi ane kuat, hello. Ini nama ia bapa lelaki. Cuma lembah sosial de, cuma ini nama ia kujen de yang biar ni de. Ha, belum biar dah lelaki. Lonely bido, down neka. Nyawa de yang apa? Tanya ada bapa bapa sebido, pasan tercau, cobi bido, ye ceng yutar de. Pasan tercau no yubibi. Tulang mesuhe ye change hote, cah yau jari ne, appointment boleh, change cah malukhe ne, kuala cantha. Tapi me eri lu malabu, de change dah de ye malara, tahun ni down capa bi. Ena tahun ni mia kala balu dudi, pesan de tau ko, yuta bibi pih de dua jau, tu kama ko ko, ho yau jago, yau ta bibi pih de dua jau mulu. Nau lu ko ta tu me yau no, era di lab. Parama ludiya go de thao ne yang tha bhi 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 ya nao ludu tha me yang no. Era sao ni da blau cha. Tao ne de lana da miya yao jari go. Kono reject, reject. Nga ma pwant me si ni bhi, nga ma pwant me si ni bhi, reject. Jalo phi ni da. Era ga ting ao go gong ni de pirza maya di la. Era tao ne lao cha ro sa cha le ma si ro. Ho tao ya ga to paisan de thao ga le kobi. Nah yang jari le lembakan jari sahaja mesir itu dia yang dua biru sombiakkan dia yang dua sombiakkan no dia tuji dia kau yang puan biru tu ko sese biru jauh jauh ni ko nale dekah mana dia tuji yang ha sombiak je cabe le tahun ni jalan mah Malaya hari gue di tahun le panzi. Duyeng sajau le biye biye si, giri wakhan jau le biye biye si. Nau lame gashtan maari phaudere go le khan nangguin shibi. Nau phaudere go le makhan mene saun ni ra kuga era diya saun. Era diya yunga dungjene sumbeje cha bile. Diya yunga sumbeje cha bilu. Yantuan lala dua saun piyan yaudhe chi mawe. Now that I think that's not my deal, how they deal la be the town la be the day I am so bad yet and then let come by and go and see Bobby Mola and I got the town dog was you Malou let gun like the achievement don't need no Jim Malou they're going up once or any more well but look we're not gonna fight them all last I just see that me Malou my China I think I'm not going to be here. Era biza marga biola itu aga holujiri sura bayar luji. Kalau ikan ikan luji, no biola itu. Tumya, sorry, naulade kasta marga biru pesan dogu. Yura mau yuyah debu belobi ni. Yu malu legami mal. Era goga yure etik duga seitema joso tuh biru. Yo malu lekan alihri melaje air aje betahbe. Kaya birza marga kujen dia tambo tambo ngoprida ye, nale ye lah. Selonga bawa jauh dulu, tu bawa bawa dua jam yami. Bawa dua jam yami, no? Eni nama birza marga di la lekai. Caya le yudha jasra gurudma dila shwipi la boma benecha yeya. Ena sadna yao salonye nava dila boma alene ta biro, tambo ta biro, saunshao pongde go alanda bopapi, no? Ena jang biora di dhamma go badhamma ko. Gurudhamma. Guru Dainga Lure Jinjara Molo Lebe Guru Dhamma Salon Nalone Konan Gwen Shibare Guru Dainare Jinjara Molo Badamale Engenye Myama Nenganga Da Chinlai Meso Ye Myama Dhamma Pima Bo
Magabula. Beyond a jazama, ya. The Chadaja Osari lie be the Degavaluma, niece and it be you need it. She be the niece and it gong upgrade lole jaya, poor Magamula. Garu damaha, Myama damma, chese jemare, digani da lean at Jobale. Busy principle. Korea leve di danje, Israel di danje, Drubada diari de maleve, Jesus to Guamedo di Chigandila di Hoda Rashida Mola. Bija bole lure, Chenja bole lure, Malon Juja bole lure. Hoda Mola. Era Guru Danga, Garu Dama Deya, Navago, set the Yaganga, set the new ye you to Ajara, Bega Ludibale. Kalinga Danga Amadi Era Ye you got Debi Biano Kalinga Dai Kalinga Mini Tama Eri Ajo Jang de Gogolo Debia Leo Tabido Garuda Ma Deya Navago Mini A Anindo Badunga Sa Chendo Kalinga Mini Gasa Chendo Wunjidi Amajidi Dananda Loga Anaban Puesidi Golo Chendon with a Tambi Pian. Tadano to be long Guru Denke Do Kalinga Ma Chenla Jara. Any nigga sa bida to be low Mopian Yan Yua bida Moman Liman Jibido Alo Tambi Babi Dwale. Taya Wabia Mopian Jide. Karaita is a power. Hola. ဒီလကောင်းနေဆိုရင်အဲ့ဒီလိုတကူရှိပါတယ်အဲ့ဒါကြောင့်တန်းပြီလေပဲဟဲ့လားအမေ့ရှ်လှလပါပါတန်းပြီရဲ့တကူလေးပဲကဘာမှာကျွားဝါနိုင်အောင်အားလုံးပါလို့လေဂရုဓမ္မတရားကိုလိုက်နာခြင်းသုံးကြပါလို့ဒီကနေ့ဂရုဓမ္မအခါတော်နေ့မှာဂရုဓမ္မတရားနဲ့ဘုန်းကြီးတို့ဒီမှာလာပြီးတော့တိုက်တွန်းတာဖြစ်ပါ Begada dobana Bega rohana dobana inyan dila the mangudo Dwara wabana nivana nagarada bawedani Dara wana lumpio bianduraga bando dila dila di Bega rohana dobana nabide jong zong dang ligane dure Dila the mandila ne dudo Begarona, Dobana, Boa, Tedan, Della, Mozona, Legazra, Gudo, Adi, Bemashi, Bamale. Nibana, Negrada, Nibana, Jumura, go with the knee, we of Jaya, Maleva, Dilan, Diladi. Dwara, Dagan, Bounded, Dunirello. That Hana, Little Ziamia, Zavia, Goramiaga, Oza, Grunashi, Tamida, Abin, Hojaro, Muge, Babe, the D. Any Garuda Mazadago, Yam Paulo Chile, Belago, along a line tabida, Lene Kanda, Gambido, Landa go Belay, Lumia Biesi, Yumi Bilo, a line ji dwe bido, Dila Dambo Tade, Yidaza Madi, Boda Cheno Letema, Obala, Wana Teri Pipare. No? တက္ကသံကတော့အရှင်ဘုံနာမတိဖြစ်တော်မူလာတယ်မြေတိုင်းတဲ့ဝဉ္ကြီးကတော့အရှင်ကိစ္ဆာနာမတိဖြစ်တော်မူလာတယ်စဘာချင်တဲ့ဝဉ္ကြီးကတော့ရှင်မောကလံဖြစ်လာတယ်တထေးကြီးကတော့အရှင်သာရိပုတ္တရာဖြစ်လာယထာရိကတော့အရှင်နုရုဒ္ဓါဖြစ်လာပါတယ်ပရောဟိတ်ဘုံနာကြီးကတော့ရှင်မကတ္တပဖြစ်လာ အင်းရှိမင်းကတော့အရှင်အာနန္ဒဖြစ်တော်မူလာတယ်မိဖုရားကြီးကတော့ရာဟုလမာတာရတောရယာဖြစ်ပါဘယေမေတော်ကြီးကတော့မဟာမာယာဒေဝီဖြစ်ပါတယ်ကိုရုရာဇာကိုရုတန်းရဲ့ဘယင်ကိုရုမင်းကြီးကတော့အဟမေဝငါဘယားရှင်ကိုရောမြတ်သီးသားနဲ့ဟောသိမ်ဖြစ်တော်မူလာတယ်ရဲ့လို့ Sādhākān-kūrū-dhamā-sā-garū-dhamā-sā-adhuk-bhā-de-tanā-rā-gō Tamā-dhāne-di-gāṁ-sā-mā-de-sū-pāṁ-yī-pyā-rā-mū-lāy-bhā-bhē-tadī
Garudama zat dogo, boyro, jay jomida loye, and necho ye bjobjada, konanai guegani biro, gonai dirima, boyro, bibarevia, diri jaja, mamanganga, myamyan sanzan, luxura, take on. Togo, I said, Chiku nigga, young with the mule on same booty, none. Eddie don't want to get jetara, the gay genita, good pony, gonaima biga. Diri jaja, mamanganga, myamyan sanzan, look, damro. Hola. ไกลอาลุเมยเวปิรอคันนาปิจายอกรุฑมะเตยละไกลทาไตมิตายาวะเปียวยิเอตเวอาลุโกจินเตยโกอลีเนทาจินทุ่งเนจาบาสิไกลอิดาเมปุญญังอิดาเมปุญญังบอดิญาณัตตะบอดิญาณัตตะวิเสยอวิเสยอหอดุอัญเปยะอัญเปยะพระฤาธิโรธโอ ธรรมดานะธรรมดาวนะธรรมดาวนะอีกามุติอีกามุติบริญญัญอิบริญญัญอิอถาอปังอถาอปังภิปาเสตติอีกามุอีกามุกุโลภโกกุโลภโกกุโลภโก 阿弥阿弥，为我把个意，得到妙说，得到我得的，以感悟过，下地驾驭，阿弥阿弥，阿弥阿弥，万大驾的，万大驾的，千大驾的，千大驾的，别把这道。 Kudo Amya Yura Muja Bagola Kudo Amya Yura Muja Bagola Kudha Amya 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 Yura Muja Bhagavna Aitaji Poyiro Bodhaka Shriya Piyantwaan Nai Aau Aalu Lanjong Li Piyantlau Pi Poyiro Sendwa Bhima Prita Aalu Thayyaka Thaja Indriyaya, Dede Seise, Yengi Tate Shibu Lovare.